¿Qué tal amigos y amigas de YouTube? Bienvenidos una vez más a mi canal y a un nuevo método. En esta ocasión vamos a aprender a cómo quitar o saltar la cuenta de Google en un Huawei Y7 2019. Vamos a tratar de hacerlo en esta ocasión sin los pasos ya conocidos, que es el Talkback, la SIM bloqueada por un código PIN, las llamadas de emergencia. Vamos a hacerlo de una manera completamente diferente, debido a que mediante las actualizaciones que ha obtenido Huawei, estos métodos han quedado atrás y se ha hecho más difícil poder utilizarlos. En esta ocasión el Talkback está actualizado a la versión 7, la cual sabemos que nos elimina la opción de ayudas y comentarios y no podemos acceder a YouTube ni agregar ni pasar al navegador de Google Chrome de la manera en que estamos acostumbrados. Así que sin más que agregar, vamos a empezar. Lo primero es darle en comenzar, aceptar nuestros términos y condiciones, dar siguiente, y aquí que nos pide una red Wi-Fi vamos a seleccionar nuestra red y vamos a ir donde dice opciones avanzadas, donde está la opción de proxy. Vamos a seleccionar manual y en donde dice nombre de proxy vamos a escribir, en nuestro caso vamos a escribir google.com. Tenemos que darnos cuenta de que al momento de escribir .com se nos salta la barra de espacio y debemos entonces regresarnos un poco para que nos quede completamente pegado, o de lo contrario vamos a tener un pequeño problema. Escribimos google.com, en el puerto de proxy escribimos 8080, en los ajustes de la dirección IP vamos a dejarlo de manera dinámica, y por último vamos a proceder a colocar la clave Wi-Fi de nuestra red. Una vez que ya la tengamos lista, vamos a dar donde dice conectar y nos va a aparecer este mensaje y vamos a dar en siguiente y vamos a dar en siguiente y vamos a esperar aquí a que nos aparezca un error. Tenemos que esperar ciertos segundos porque el proceso se demora un poco hasta que nos arroje un error y nos regrese a la pantalla de las redes Wi-Fi. Debemos seguir esperando ya que el proceso exactamente nos dice no se ha podido conectar a internet. Vamos a dar donde dice aceptar atrás. Él automáticamente nos va a devolver a la pestaña de las redes Wi-Fi o a las opciones donde salen las redes Wi-Fi hasta que nos aparezca este mensaje con las letras rojas que dicen no hay acceso a internet, verifique el router o consulte su operador de red. Vamos a hacer clic o vamos a pulsar donde está ese signo de admiración. Vamos a dar aquí donde dice más información. Vamos a dar siguiente, vamos a aceptar, vamos a esperar a que carguen. Recuerden que debemos tener bastante paciencia para todos estos métodos ya que son paso por paso. Voy a tratar de ser lo más breve posible, pero sí tenemos que tomarnos nuestro tiempo y hacer todos los pasos de la manera correcta. Aquí vamos a dar donde dice que sí. Esperamos un momento. Perfecto, deslizamos acá, deslizamos y vamos donde dice comenzar. Nos va a pedir acceso a la ubicación, vamos a darle de negar. Aquí donde dice ingresar palabra clave vamos a escribir 3 veces la letra A y le vamos a dar en buscar y le vamos a dar donde dice correo. Donde dice correo vamos a dejar presionado la casilla de Gmail hasta que nos abra la opción. Vamos a dar aquí donde dice notificaciones, luego en más ajustes y aquí vamos a pulsar ahora los 3 puntitos y en administrar cuentas. Aquí estamos en los ajustes normales de Huawei. Vamos a deslizarnos hasta donde dice sistema, restablecimiento y ahora vamos a dar en la opción que dice restablecer todos los ajustes. Le vamos a dar en restablecer todos los ajustes, nuevamente restablecer todos los ajustes y debemos esperar a que automáticamente nos restablezca dichos ajustes. Una vez que ya los restablezca, en ocasiones el equipo suele reiniciarse solo, de lo contrario debemos hacer el reinicio nosotros mismos de una manera manual. Esperamos unos segundos.
Perfecto, en este caso no nos hizo reinicio manual, por lo cual debemos mantener pulsado el botón de encendido, dar en el botón de reiniciar y reiniciar. Esperamos a que el equipo reinicie y ya debería estar saltado nuestro bypass, o sea que el equipo debería entrar directamente al menú de Huawei. Dejémoslo unos segundos y esperemos a ver qué sucede. Perfecto, en mi caso, bueno, mi celular tiene una SIM ingresada, yo voy a escribir el código PIN para desbloquearla y como se los comentamos, estamos directamente en nuestro menú con el bypass ya realizado. Cabe destacar que en este paso solamente pudimos hacer el bypass, sin embargo no hemos quitado por completo nuestra cuenta. Para ello vamos a hacer los siguientes pasos. Vamos a deslizar la barra de notificaciones, nos vamos a ajustes, vamos hasta donde dice sistema, acerca del teléfono, y donde dice número de compilación vamos a presionarlo varias veces hasta que nos diga ya eres un desarrollador. Vamos atrás, opciones de desarrollador, habilitamos nuestro desbloqueo OEM y también la depuración USB. Ahora que ya estemos aquí, nos devolvemos, nos vuelven a salir estas opciones, vamos nuevamente al desarrollador, y nos damos cuenta de que en efecto quedó habilitado el desbloqueo OEM. Nuevamente hacia atrás, vamos a restablecimiento, restablecer datos de fábrica, restablecer y restablecer. Ahora bien, el equipo va a hacer un reinicio de fábrica por completo, en donde sí va a quedar completamente eliminada nuestra cuenta y haremos el bypass de manera completa. Ya cuando el equipo inicie, vamos a iniciar con el equipo totalmente libre de cuenta de Google, así que dejémoslo, esperemos unos segundos y veremos nuestros resultados. Recuerden, amigos, que tiene que ser muy importante el hecho de que todo este proceso lo realicen teniendo más del 50% de carga, debido a que así vamos a evitar tener cualquier error o problema con el equipo. Recuerden dar like, suscribirse, no dejen de visitar mi canal, ver el resto de mis videos. Tengo videos enseñando cómo cambiar táctil, puertos de carga, cómo desarmar equipos, para todas esas personas que están empezando, que quieren aprender o fortalecer su conocimiento. Así que no olvides seguir apoyándome, suscríbete, da like, que vienen muchos aportes más. Jack it up. Bueno, ahí el equipo acaba de hacer su formateo de manera automática y aquí va a empezar a iniciar, va a cargar. Puede que se demore un poco, voy a pausar el video y voy a continuarlo una vez que ya el equipo inicie. Y muy bien, amigos, en este paso ya nuestro equipo ha iniciado. En mi caso particular, como les comentaba, mi equipo está bloqueado por un código PIN. Voy a desbloquearlo. Mi SIM card está bloqueado por un código PIN. Y una vez que yo deslice, entramos nuevamente en el menú de configuración. Vamos a darle en comenzar. Vamos a aceptar términos y condiciones. Siguiente. Vamos a omitir. Aquí más, aceptar, omitir, no gracias, y vamos a finalizar, vamos a aceptar para configurar nuestro equipo como nuevo. Y ahora sí, mis amigos, tenemos nuestro Huawei Y7 2019 completamente libre de cuenta, finalizado. Pues si te sirvió mi video, no olvides dar like, suscribirte. Recuerda que tengo en mi canal diversos videos para que sigas aprendiendo a armar celulares, a desarmar, a cambiar pines de cargas y a fortalecer todo ese conocimiento que tengas
pero que todavía no has pulido, no olvides dar like, suscribirte y nos vemos en un próximo video.